Batainairokni mung bwtang tikhlainani naharmungo tangsalo CPIM hakotor tangphang Sitaram Yachurini twidulmung bai Melarmat CPIM tangnogo khlaijakha kaisa nangkukmani kokchap panda. Kokchap pandao manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury, Politburo adong Manik Sarkarno khoboi CPIM ni kubun ojamarok. Tangsalo batainairokni mung bwtang tikhlainani naharmungo CPIM ni hakotor tangphang Sitaram Yechurini twidulmung bai Melarmat CPIM tangnogo khlaijakha kaisa nangkukmani kokchap panda. A salo chongbarino bwskango tonwino Congress bodolrokni mung bwtango sabo saboni mung tikhlaijaknai, abono twino CPIM bai kokchap panda khlaikha hinwi sawi mankha. A salni kokchap pandao manjakha CPIM ni haste tangphang Jitendra Chowdhury, Politburo adong Manik Sarkarno khobwi CPIM ni kubun ojamarok. Bureau Report, Chini Khorang.